Sigur, sigur. Nos ta hopi contento. Awe mainta di 7 or caba aki na Ayo, specificamente na area y e veld tras di centro di bario Ayo. Un biaha mas, nos ta mira na e cantidad di truck cu ta yega, cu nos comunidad tin e sentido tambe di responsabilidad, cu nan kier haci limpi alrededor di nan cas, nan kier percura pa tambe nan drenta un aña nobo caminda cu den bario, rond di cas ta limpi y nos ta contento cu nos por duna e oportunidad na nos comunidad. Mi kier haci uso di e oportunidad tambe pa anuncia cu conhuntamente cu Minister di Turismo, señor Wendy Cecilia, nos ta trahando riba un proyecto caminda cu nos tambe tin den seis sitio na Aruba, bakinan permanente, caminda 24/7 nos ciudadanonan lo por trece e desperdicio. E ora ey no tin cu warda un biaha pa luna, pero cu tur dia cu bo lanta y bo tin e posibilidad pa asegura limpi y bo kier hiba un caminda, tambe tin seis sitio na Aruba y mi ta agradecido na mi colega Wendy Cecilia, cu ta un motor tambe tras di e idea aki y na e mesun momento a facilita tambe contacto cu ATA pa yuda patronisa e proyecto importante aki pa 2026.